Machst denn du da? Ich pflastere die Einfahrt. Hä? Ich mach e Johannisbeermarmelad. Zu was noch? Ja, weil die besser is als die gekaufte. Schmeckt besser wie die gekaufte. Die schmeckt freilich besser wie die gekaufte. Ne? Bloß, dass du's net fressen kannst, weil se so sauer is. Hockt se sich stundenlang sinnlos hie und im Supermarkt kostet so e Marmelad e paar Pfennig. Wir haben Euro. Was? Wir haben seit ein paar Jahren Euro. Was kommt denn heut im Fernsehen? Da, schau. Ich muss auch schauen. Ja, lauter Scheißdreck. Im ersten kommt Volksmusik, im zweiten kommt Volksmusik und im dritten, dass net überall dasselbe kommt, kommt Volksmusik. Du brauchst ihn ja nicht einschalten. Ja, brauchst du nicht einschalten, brauchst du nicht einschalten. Dann möcht ich aber wissen, für was ich Gebühren zahl. Tja, du zahlst ja keine Gebühren. Ja, ja, für den Scheißdreck wer ich auch noch Gebühren zahlen. Keine müde Mark kriegen die von mir. Wir haben seit ein paar Jahren Euro. Was? Wir haben... Wurscht. Ja, da wer ich auch noch zahlen dafür, dass se die Wildecker Herzdeppen da noch einen fünften Dopizentner anfressen können, oder? Und den blöden Schneckerlschädel vom Gottschalk kann ich langsam auch nimmer sehen. Ja, brauchst ihn ja nicht anschauen. Ja, brauchst ihn ja nicht anschauen, brauchst ihn ja nicht anschauen. Dann kann ich ihn zum Fenster rausschmeißen, wenn ich ihn nicht anschauen brauch, oder? Dann schmeiß ich ihn zum Fenster raus. Wenn du nichts dagegen hast, schmeiß ich ihn jetzt zum Fenster raus. Ja, na, schmeiß ihn halt raus. Magst nicht einmal mit der Sauferei aufhören? Ja, das wer mir ich von dir sagen lassen, ob ich mal e halbi Bier trinken darf. Ja, meinst du, dass das gesund ist? Was? Ja, die Sauferei und die Chipsfresserei. Alter, mir scheißegal, ob das gesund ist. Na, dann mach nur so weiter, mach nur so weiter. Aber mach eine Lebensversicherung, weil von dem bissel Rente kann ich nicht leben, wenn's dich einmal über Stangerl haut. Ja, hast das wieder aus deinem Blädelheftel, oder? Hey, dass man gesund leben muss. Da brauch ich kein Heftel, dass ich weiß, dass man nicht saufen, nicht rauchen und keinen Dreck fressen soll. Wenn ich keinen Dreck fressen soll. Was war noch mit dem Hans Wurstel von Hausnummer 28, oder? Hey, was war mit dem? Der hat nicht gesoffen, der hat nicht geraucht. Wenn der in seinem Leben eine Flasche Sekt gesoffen hat, dann war alles beieinander. Biotomaten hat der nämlich gefressen. Und was war? Mit 40, Autounfall, patsch, tot. Ja, und? Was, ja und? Tot war er mit 40. Ja, was hat denn das mit Rauchen und Saufen zu tun? Ja, eben nix. Nicht geraucht hat er, nicht gesoffen hat er. Wenn der in seinem Leben fünf Flaschen Sekt gesoffen hat, dann war alles beieinander. Biotomaten hat der gefressen. Und was war? Mit 40 ist er in die Grube gefahren. Ja, aber doch bei einem Autounfall. Ist doch scheißegal, ob bei einem Autounfall oder bei einem Zeppelin-Absturz. Tot ist tot. Ja, aber das kann doch immer passieren, egal ob einer sauft und raucht oder nicht. Bist du so begriffsstutzig oder tust du bloß so? Er hat nicht geraucht, er hat nicht gesoffen. Wenn der in seinem Leben 10 Flaschen Schnaps gesoffen hat, dann war alles beieinander. Biotomaten hat er gefressen. Und was war? Aus war's. Du bist doch nicht ganz sauber, bist du doch nicht ganz. Ja, wenn's nimmer weiter weißt, dann haust du ab. Weiber und Logik. Leck mich doch am Arsch. Weiber und Logik. Im Supermarkt kostet so e Glasl Marmelad 1 Mark.